Elisa Boasen nalinginnaasumik sumut tamanut angalaarsinnaanngilaq. Soorunalimi naalliunnarpoq. Innarluuteqaramilu aqqusinikkut angallassissutsituani scooterit nutaanngilillutik aseroqattaarmata Elisa aporfissarpassuaqartarpoq. Nukillalaarnartuaannarpoq. Nammineersinnaanissaq killilersugaavoq. Elisa Boasen 34 ukiulik Sisimiuninngaanneersuuvoq, Nuummilu niuernermik ilinniarfimmi maanna ilinniartuuvoq ernini najugaqatigalugu. Susinnaanngilanga. Taxanngikkuma anisinnaanngilanga. Elisa Boasenip nalinginnaasumik pinngitsoorsinnaanngisai tassaapput scooterit, taakkoqaranimi Elisa nikissinnaassanngilaq. Iluarsaannerinnaanilu utaqqerujussuaqqaartariaqartarpoq. Taavalu suliarineri ulloq naallugu utaqqisinnaallugu. Taava ajutoornermi kingullermik ajutoorama ullut marluk utaqqivakka. Atortussai tikisseeqqaarlugit. Elisa Boasen 1996-imi innarluuteqalertoq Qeqqata Kommunianut kinguneqanngitsumik attaveqartaraluarpoq. Naalliunnartarpoq taamatut. Naak Elisa Boasen Nuummi ilinniartuugaluarluni Sisimiuni angerlarsimaffeqartuummat Qeqqata Kommuniata akisussaaffeqarfianiippoq. Kommunimullu saaffiginninniartarneq aporfissaqartaannarpoq. Naalliunnarpoq saaffigalugit. Sisimiuni kommunerisani saaffiginneqqaartariaqarpunga. Taava aatsaat taamaasillugu suliaq ingerlasinnaavoq. Sianernerit tamaasa amerlanertigut uteqattaarisariaqartarpunga. Oqaatiginikuusakka paasititsiissutigeqqissavakka. Oqaatsinik uteqattaarinaqaaq.